dobry, witam serdecznie. Pogłosna ludzkość, gospodarka, wieszcz, takie hasła do całego świata. Do Ciebie, drogi prezydencie, premierze, policji, o wojskowości, do ludzkości, każdego w każdym wieku. Oto właśnie mam dużo pieniążków i droga do Boga wiecznego. Jak Pismo Święte nam przewiduje i każde prawo świata. I to wszystko proszę tym nagraniu. Projektowanie i badanie polityki tego państwa. I to wszystko proszę modlitwę codzienna, dietka, treningi, zdrowych, spokój, miłość, sen. I to leśnictwo słodkie nagranko prowadzące do każdego do motywacji do życia. I psychologii pobożnej wszystko występuje pełne Boga. Kto się nie zgadza, ten nic domyśli. To wszystko. No to nie tylko więzienie,